Pärnu maantee viadukti lähedal alustati Eesti esimese 13 korrusega rohekõrghoone ehitusega. Uue põlvkonna prohoone loomisel on mõeldud ettevõtetele, kus on olulisel kohal loodussäästlik mõtlemine. Roheline mõtteviis büroohoone kontekstis tähendab eelkõige keskkonnasäästlikke ja targalt läbimõeldud tehnilisi lahendusi. Olgu siis siin kohal näitena välja toodud energiavaiade kasutamine, mis tähendab seda, et hoone kütmiseks ja jahutamiseks ei tossa kuskil ükski korsten. Et keskkonnasäästlikud lahendused on võtmesõna. Rohelise mõtteviisiga ärimajadele on tänaseks suur nõudlus, seega polnud hoone investoritel kahtlust ka praegusel ebastabiilsel ajal büroo rajamisse panustada. Lisaks soodsatele kõrvalkuludele kiidetakse ka uue ärihoone sisekliimat. Toon jällegi kohe näitena välja, et kevadsuvisel perioodil tavabüroodes väga tavapärane probleem on inimestele, puhub külma õhku peale, jahutuspalgid, külma elementid töötavad ja puhuvad otse peale. Et meie hoones on see siis lahendatud termoaktiivse konstruktsioonina, kus on aasta läbi ühtlaselt stabiilne keskkond. 2022 aasta varakevadel valmimas hoones saab kokku olema pea 4000 ruutmeetrit üüritavat pinda. Lisaks kontoritele planeeritakse kõrghoonesse ka äripindu ning avarat terassi. Esimesel korrusel on siis äripinnad, restoran ja jalgrattaruum, näiteks pesuruumid. Teine kuni viies korrus on parkimismaja, et kõigil oleks mugav parkida. Ja viies kuni 13 korrus on siis kõik büroopinnale. Lisaks siis veel viienda korruse avar päikeseterass, mis on siis kõikidele büroo kasutajatele avatud. Paralleelselt Pärnumaante kõrghoonele kavandab Hepso Ruud Grüne rohebürood ka Haabersti ja Mustamäe piirile.